Hello all, welcome to Rem Tene, a Latin podcast using comprehensible input to help beginner and intermediate learners of Latin acquire the language in a fun and compelling way. The transcript for this episode can be found in the episode description where you can follow along. Remember that we will speak twice in the episode, once slowly with words and phrases occasionally defined in English, and again at a more natural speaking speed and no definitions. If you enjoy this, you can support us here on Spotify for podcasters or on Patreon at Latinitas Animi Causa. Although everything on this podcast will be free, your support is what allows us to do what we do. Remember to leave a rating and review to help others find this podcast more easily. Thanks for joining us and enjoy the episode. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tene. Est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis fabulam terrificam narrare velim. I'd like to tell you all a scary story. Vobis fabulam terrificam narrare velim. Iam sunt vigiliae omnium sanctorum. All Hallows Eve, Halloween. Vigiliae omnium sanctorum. Ergo fabulam terrificam fabulam, quae vos terriere potest narrare volo. Hoc episodion erit longum, sed bonum. Iam fabulam narrabo, quam Plinius de domo umbra infesta, about a haunted house, about a house occupied by a ghost. De domo umbra infesta scripsit. Fuit olim vir nomine Athenodorus. Athenodorus noam domum habere volebat. Athenodorus noam domum in urbe Athenis sitam habere volebat. In urbe Athenis fuit domus, spatiosa et capax. Spacious and having a large capacity, capacious. Spatiosa et capax. Multi tamen homines in ea domo habitare nolebant. Nam in ea domo fuit umbra, a ghost. Umbra, quae homines terrebat. Omnes homines, qui ibi, there, in that place, ibi, dormiebant, sonos vinculorum, the sounds of chains, sonos vinculorum audiebant, neque dormire potuerunt, propter metum, because of fear, because of dread, propter metum. Omnes homines qui ibi dormiebant, fugerunt, fled, ran away, fugerunt. Athenodorus, hanc famam, this reputation, this rumor, hanc famam, de domo audivit, et domum habere maxime volebat. Prima nocte, on the first night, prima nocte, Athenodorus in tablino considit. He sat down in his study. In tablino considit, et lumen pugilares et stylum. A light, his notebook, and a stylus. Lumen pugilares et stylum fert, et scribere incipit. Is enim terreri noluit. Scribit, et mentem suam occupat, scribendo, and he occupies his mind, writing. Mentem suam occupat, scribendo.
silentium noctis fuit. Tunc autem sonos vinculorum audivit. Atenodorus sonos audivit, sed in pugillaribus scribit. Magnos sonos vinculorum audivit. Atenodorus tamen in metu non est, sed in pugillaribus multum scribit. Sonos maiores vinculorum audivit et tandem. Final. Tandem. Oculos tollit. He raises his eyes. Oculos tollit. Iam ante eum stabat. Was standing. Stabat umbra. Umbra nihil dicit. Umbra Atenodorum spectat, et eum, him, eum, secum venire iubet. Orders to come with him. Secum venire iubet. Digito, with his finger. Digito. Atenodorus tamen non timet. Atenodorus in metu non est. Atenodorus umbram spectat, et eam expectare iubet manu, iterumque scribit. Umbra sonos facit maiores supra caput, above the head, supra caput Atenodori. Tandem Atenodorus lumen tollit, et umbram sequitur, follows, sequitur. Umbra lentissime ibat, sed Atenodorus eum sequebatur. Tandem umbra et Atenodorus in area domus fuerunt. Umbra subito evanuit, vanished, evanuit. Atenodorus herbas ex area carpsit. Plucked grass from the yard. Herbas ex area carpsit. Ad locum indicandum, etum dormiebat. Postero die Atenodorus ad magistratus iuit, et rem narravit. Omnes ad aream domus iverunt, et sub area ossa bones. Ossa homines cum vinculis invenerunt. They found invenerunt. Atenodorus et magistratus ossa colligunt. They collect, colligunt, et publicae ea seppelliuntur, are buried. Seppelliuntur, iam abest umbra, et Atenodorus optime dormit. Bene, totam rem iterum legam celerius et sine vocabulis Anglicis. Salvete sodales, haec series est Rem Tene, et series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, sed hodie vobis fabulam terrificam narrare velim. Iam sunt vigiliae omnium sanctorum, ergo fabulam terrificam, fabulam quae vos terrere potest narrare volo. Hoc episodion erit longum, sed bonum. Iam fabulam narrabo quam Plinius de domo umbra in festa scripsit. Fuit olim vir nomine Atenodorus. Atenodorus noam domum habere volebat. Atenodorus noam domum in urbe Athenis sitam habere volebat. In urbe Athenis fuit domus spatiosa et capax. Multi tamen homines in ea domo habitare nolebant. Namen ea domo fuit umbra quae homines terrebat.
Omnes homines qui ibi dormiebant sonos vinculorum audiebant, neque dormire potuerunt propter metum. Omnes homines qui ibi dormiebant fugerunt. Athenodorus hang famam de domo audivit, et domum habere maxime volebat. Prima nocte, Athenodorus in tablino considit, et lumen pugillares et stilum fert, et scribere incipit. Issenem terrieri noluit, et scribit, et mentem suam occupat scribendo. Silentium noctis fuit. Tunc autem sonos vinculorum audivit. Athenodorus sonos audivit, sed in pugillaribus scribit. Magnos sonos vinculorum audivit. Athenodorus tamen in metu non est, sed in pugillaribus multum scribit. Sonos maiores vinculorum audivit, et tandem oculos tollit. Iam ante eum stabat umbra. Umbra nihil dicit. Umbra Athenodorum spectat, et eum secum venire iubet, digito. Athenodorus tamen non timet. Athenodorus in metu non est. Athenodorus umbram spectat, et eam expectare iubet, manu, idorumque scribit. Umbra sonos facet maiore supera caput Athenodori. Tandem Athenodorus lumen tollit, et umbram sequitur. Umbra lentissime ibat, sed Athenodorus eum sequivatur. Tandem umbra et Athenodorus in area domus fuerunt. Umbra subito evanuit. Athenodorus erbas ex area capsit ad locum indicandum, et tunc dormiebat. Postero die, Athenodorus ad magistratus iuit, et rem narravit. Omnes ad aream domus iverunt, et sub area ossa hominis cum vinculis invenerunt. Athenodorus et magistratus ossa colligunt, et publicae ea sepeliuntur. Iam abest umbra, et Athenodorus optime dormit. Bene, satis est, haec hodie habui quae dicerem, quid vos hunc diem festum celebratis? Quomodo? Nobis scribere potestis apud Apple Podcast, vel Spotify, vel etiam situm nostrum habesne lac.com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra. Gratias vobis agimus, quia nos loquentes auditis. Speramus fore ut hoc episodion vobis placeat. Curate, ut in proximum maleatis, et mementote, rem tenete, verba sequentur, et rem timete.